Borpathar Khakrajan naka checking along ke-ongdung drugs lapen banghini abangphu police arideng kachingnang. Lasonsi pini Jakhong niphai 12 arni adap porphai nerkep apor malom Borpathar Police Station keparlo Khakrajan National Highway 39 naka checking along raikom saikhi atum kaike ason thakthak kiri kakuruk kedengbom un ahut honthe meme ihum Dimapur anatthu pen kevangbom I-20 N bearing registration number AS01 BP 4004 akar along Borpathar Police atum pen ongdung drugs mate heroin kenep ponlong. Bangso drugs mate heroin pangrumpet hom 30 an do. Lapen banghini police arideng kachingnang chek abangphu amen ke birta ketokbom un ahut anke angton pen chini ponpelang. Non amat kedo-an asai Borpathar Police atum pensi cheparideng ponlong. News report, Karbi Anglong Live.